Viti FM, na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, vo tale toka vei keda e 28 na miniti me 10 na kaloko ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema toka mai qori ena bogi vinaka nikua, 92 FM, 92.2 FM kei na 92.6 FM, qo na Viti FM. Ena bogi edaidai. Au vakabula tale toka yani vei kemudou tale ga na itokani o ni sema tale toka ga mai qo ena live ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Kevaka o se sega ni o sema mai kina, sema mai. O like-taka na page qori. Bera ni yaco ni na italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa ena bogi edaidai, taumada vakavinavinaka tiko kina na kabani na Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni tiko rawa ni bau dua tale kina noda italanoa lasa ena bogi vinaka edaidai. Au qo me baleta tiko ga na italanoa lasa ena bogi edaidai, qo na italanoa dina, sega tale ni qai ucuni mai ena dua tale na duruqu, se ucuni tale mai dua tale na vanua. Ia, qo na italanoa sara ga me baleta oya o ira na dau cicivaki wai. Na turaga na tavalequ qo, o koya e qasenivuli tiko mai QVS, ka dau cicivaki wai tu o koya, dau veivuke tu o koya vei ira na veiqasenivuli. Ia na cauravou qo, e a qitora tale ga mai na timi ni QVS ena dua na gauna na Deans, ka ratou qai lai druka mai Lautoka vua na timi ni Lelean. Na cauravou qo a centre sara ga mai ni timi ni QVS ena yabaki ya. Ia, na italanoa qo me baleta tiko ga na nona kaukauwa ni cicivaki wai, vaka kina na bibi ni veidinadinati era dau biuta o ira na dauniveituberi, ira na coach ni veitimi, vei ira na gonevuli, e baleta ni o ira sara ga era na cicivaki wai tiko qo, o ira sara ga me ra kauta tiko na itukutuku i vei na vanua me ratou na cakacaka kina na timi ena qito era dau, ni ra sa qito tiko ena dua na siga, e. Ni ra qito tiko, na raica ga vakalailai ga vaqo dua na break, era na cici tiko na dau cicivaki wai. Qori sara ga e dau vakau tiko kina na itukutuku me sa tukuni tiko yani, mo koka, e, se qo kemudou mo dou cakava qo. E, vakacava tiko mo tataqomaki iko? Kemudou up mai vakalailai sara qo. E a na vanua era dau dabe toka ga ni tuba o ira na dauniveituberi se ira na coach. Ia, o ira ga na dau ka bibi tiko, o ira na gusudra sara ga na coach era dau cicivaki wai loma. Na tavalequ qo cicivaki wai toka ga. Dua na timi vakacaracara mai na yabaki qo, e na timi ni under 17. Au vakavinavinaka ni na turaga na tavalequ qo e na vakarorogo tale tu beka ga mai, se na qai sarava mai na video qo. Waisea, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei iko ena bogi vinaka nikua. Ni kaukauwa ni qito kei na rairai vinaka ni qito eratou vakayacora tu na timi qo ka ratou sagai sara tiko me ratou na tara na bilo ni Deans ena yabaki ka tu mai. Ia na kaukauwa ni nona cicivaki wai na turaga na tavalequ qo. Kila ga o koya ni nona itavi, na itavi bibi ga e lesi kina o koya, a sega ni cicivaki wai ena nona vakauta tiko na itukutuku ki na loma ni rara. Sa cici oti yani na imatai ni nona cici yani, score na timi ni QVS, cici mai tuba. Sa qai mai taura sara toka ga na nona icegu ni cici yani, sa lai vosa o koya vei iratou na cauravou me baleta na nodratou ituvatuva ni qito, cici lesu mai. Sa qai yaco ga mai, sa qai mai tekiduru ga vakalailai, se vakatawani tiko ga na wai ena loma ni tavaya. Sa score tale QVS, sa baci cici lesu tale i loma. Ia sivia tiko mai vua na yaqona, ka yaqona levu tu yani na qasenivuli qo ni qai caka tiko na qito ya ena siga Vakarauwai. Ni qai lai kena baci lai kena ikatolu ni gauna se baci cici tale o koya i loma. E yaco mai tuba, vakalailai ga se baci uvu tale na cici, dua tale na score. Sa vaka e sega ni taura rawa tiko tavalequ qo me vaka ni ratou tale na cauravou lalai ko ra dau kauta yani me ra dau lai taki wai. Sa vaka ratou didro ena vanua ratou taki wai tiko kina. Ratou sa sama ni cici tiko koya me gauna ga lesu mai kina na lai cicivaki wai i loma. Lesu ga mai a vakadua sara tiko me lai taki wai tale mai, dua mai na vokete, ra mai tawatawa na tavaya, cicivaki wai i loma, lesu mai a se baci. Sa lai katolu ni nona lai lesu mai. Qai dua nona qai cici tale yani o koya, sa ratou baci score tale na timi ni QVS. Sa ratou wini tiko ya. Sa ia ga ni vakamalo o koya vei iratou na cauravou. Isa kemudou na cauravou, dou qai veinanumi tiko. Cakacaka dredre tale ga mai caka tiko qo na cicivaki wai. O kemudou dou score tiko kere dou marau. O cicivaki wai ena dou na qai kida tale ga sa cicivaki tale ga ki valenibula. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Vakavinaka kina kabani qo na Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona tokona tiko na program qo na Botiboti. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia sa nanumi tiko yani kina vakabibi vei kemudou na itokani dou sema tale toka ga mai qori mai Naboutini Serua, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou ga qori, na bogi vinaka nikua na Mavule. O yau ga Milika, Toni, Buna kei Alineta, dou sa nanumi tiko yani, vakakina vei Josh Manakilagi, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina na soso yaqona vakayacori toka qori mai Rakiraki, o Adi Tubuna, o Milika, o Maraia kei Talitha. O Josh ga ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakakina vei Charles Nakarawa kei ratou na nomudou ilawalawa ena vuku ni yadra bogi ena tabana ni veivakadodonutaki qori mai Ba, se na Ba Correction Center, o vei Major Manu, Waisele Vute, vakakina vei Lino kei Nax. Kena qo me nomuni. Ia, vakabula tiko ga yani qori vei kemuni kece na sema tiko mai qori, Bak Samuela, ni bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni naita. Vakakina vei Liti Mawi, ni bula vinaka, vakakina vei Lewa Stanley Tinai Maciu. Atelini Miles Tinai Nunia, cola vinaka, cola vinaka, vakakina vei Melissa Tunidau. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Waisea Vakalevu, ni bula vinaka. Melissa Tunidau, me qai nanumi ga yani kina na soso yaqona tiko ga qori mai Naisani Settlement, vakabibi ga ki vei Lewa Vico. O Vilisi Nairogo, eda bula vinaka. ST ga, ST, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Gabi, gone ni Nadamole, Savusavu, dou bula vinaka. Kili Tale Vasimaca, ni bula vinaka. Kaci ga Lewa, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei ratou o Nana, o Jim, Ben, Beni, Lewa, o Nini, o Nalai, Makita, kei Luisa, Semi, ka vakabibi ga vei tamamuni mai na vanua ni veiqaravi mai Niusiladi. Isa, dou veinanumi tiko mai qori mai Nawai, Nadi. O Kata kei Poro. Vinaka vakalevu na sema tiko mai mai Nadi ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Egi Mataitoga, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei kemudou na dadabe toka ga qori mai vale. Rosi kei Egi, dou bula vinaka. Tina i Loma, ara na yadra mataqali, me nanumi ga yani kina qori ki vei Tubuna. O ga o Tina i Loma. Losalini Bogi, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori na Kati vei Filipe, Ju, Meli kei Manoa. Qo ga mai Naleba, mai Labasa, dou bula vinaka. O, Maloma Mat. Bula vinaka, Jeke Penisoni. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Tovata ena bogi vinaka nikua, vakakina. Elijah Christian Masidula, a cava caka tiko vei qori, ven? Excuse me. Vakauleleza Supply Investment, na sere me nanumi ga yani kina na CTC Chevelia Training Center. Staff e Wainadoi Zipline, dou bula vinaka. I Falame, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei rau na veiwatini, rau four bags ga qori me qauia mai Lami. Kati qori. Lovely Rawalai, ni bula vinaka, bula vinaka mataqali Namavo, Daviqele, Kadavu. Lavenia ga ena vuku ni veinanumi mai, e? Malumu Ana, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga mai, oi, na talitali tiko ga qori mai Mataucaucau. Woo! A yawa. A yawa vakadua. Tavale ni ko curua. Kua ni dikeva wale ga, ei, Malumu Ana, ke ko ga ni dikeva ga na irairai, e ka dina, ka dina. Ei, i Falame, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na four bags ga qori me qauia, o Joeli kei Luisa kei Walu. Sivo Lavo, ni bula vinaka, me nanumi tiko ga yani kina e dua toka na tanoa ga qori mai Nuku'alofa mai Toga. Ena vuku ni holiday, tiko nikua, isa, na itokani mai Viti, eratou na isoqosoqo ni gone ni iTaukei. Kena iliuliu ga kei ira na kena ilawalawa kei na turaga. Ni Watisoni Sevutia kei Dua. Na gone ni Kuaca, Navatu, mai tu vakalialia i Nuku'alofa. Sobo. Mataqali qori, men. Ia, sa vakanuinui vinaka tani vei keda ena bogi nidai, ni taki ni na maroroi tiko na bula. Tuvatuva vinaka tale tu me baleta na siga ni mataka, mo rawa ni marautaka kina na nomu qaravi tavi. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi nidai. Qai sema mai. Kevaka o gadreva mo veivotai ena veinanumi ena 10 na kaloko ena aua ni vasaba, qai sema mai ena Messenger ni Viti FM. Dua na nomu like ena bogi nikua. Dua na nomu like. Love.